ama los premios, pero te preocupa su digestión, tienes que ver esto. Estos son los Long Bites de Pacini Treats, pulmón de res 100% natural. Están deshidratados, no cocidos ni ultraprocesados. Eso hace que conserven gran parte de nutrientes y sean súper fáciles de digerir. Cero químicos, cero conservadores. Además, son ligeritos, perfectos para entrenar o para perros minis, chiquitos, medianos, grande o incluso jumbo. Si quieres consentirlo de verdad, cámbiate a premios naturales. Pídelos en pacinitreats.com. Tu perro te lo va a súper agradecer.